Good. Good. Alam na alam kung dadaan ka doon ah. Panis. Lusaw. Panginig sa flooring guys. Ano naman siya? Wala. Kawawa guys. Good. Nagbabaka sakali. Good. Two. Nagbabaka sakali. Nagbabaka sakali. Triple kill guys. Triple kill. Maniac. Easy. Sayang guys. Oh, nandun sa gold lane yung isa. Savage sana. Kuha na naman natin yung circle. Tayo naman sa Florin. Takbo. Kunyari tago tayo dito. Kunyari na. Muna tayo. Takbo. Siguro nga daling. Sa Florin. Kawawa naman guys.